Góðan daginn og verið velkominn hingað í Vodafone. Nú spái hvort þetta verði í síðasta skipti sem við höldum fundin hér, en eins og við höfum tilkynnt þá erum við að hérna, bráðum að fara að flytja. Við ætlum allavega að reyna að sameina starfsemina í september og þá líklega í ármóla 13a. Það svona lítur allt fyrir, út fyrir það í dag og svo sáuði mynd af nýjum höfuðstöðum hérna frammi sem við fáum að afhent í áföngum. Svona fljótlega eftir áramót 2017. Varandi uppgjörið þá er það svona í takt við okkar væntingar. Það eru í rauninni fyrsti fjórðungur eins og hrönn fyrir yfir. Er með í rauninni tveimur kjarasamningshækkunum inni í samanburði við síðasti ár. Þannig að hérna, það er talsvert, svona náttúrulega talsvert mikil aukning í launakostnaði og síðan eins og við tilkynntum í rauninni í hérna síðast með ykkur þá fórum við í hagræðingaraðgerðir sem að var einhver kostnaður einnig inn í launum út af takturinn í Færeyjum með svona svipbaranunni hefur verið frá þriðja fjórðungi. Þetta batnaði aðeins í fjórða fjórðungi út af jólin komi inn og vörusalan þá en það er þessar verðbreytingar í þriðja fjórðungi sem að hafa áhrif þar. En ég mun fara, Hrönn mun fara yfir uppgjörið og svo mun ég koma og fara aðeins yfir hérna nokkra hluti sem ég held að gæti verið áhugavert fyrir ykkur. Svona samkeppnina og hvernig við sjáum það vera að þróast og einnig þessar hagræðingaraðgerðir sérstaklega og hvernig við sjáum það koma inn í starfsemina. Þannig að ég byrja bara að gefa Hrönn orðið og hún fer yfir uppgjörið og svo kem ég á eftir. Takk Stefán og hérna góðan daginn. Ég ætla þá að vinda mig bara í, hérna svona helstið. Stefán kannski búin að renna aðeins yfir helstu tölur hérna en tekjurnar hækkuðu um 1% á milli tímabila frá 2015 og EBITDA nam 668 milljónum og hlutfalli okkar það er 20,3% og EBIT hlutfalli 9,8%. Nú hagnaði var 198 milljónir og eiginfjárhlutfallið 42,6% og handbært fé frá rekstri 537 milljónir og 6% aukning á milli ára. Og ef ég vindi mig bara í reksturinn, þá séu við að selda vörur á þjónustuna með 3 milljónum 295 milljónum og fór upp 1%. En svo kemur fram í fréttatilkynningun okkar, þá eru tekjurnar Íslandi að fara upp 3,7% en færa niður 14%. Og Færeyjar eru dálítið með svipuðum takt og voru fjórða ársfjórðingi. Það hefur verið samdráttur þar og mest þá svona í það sem er mjög mikil samkeppni í Færeyjum. Nú kostnaverði er að fara upp 14 milljónir eða 1% og framlegin okkar 1 milljar og 541 milljón eða 46,8% og í fyrra voru þetta 46,5%. Þannig að það er aðeins breyting hérna á framlega hlutfallinu. Nú rekstrakostnaður er 1 milljar og 217 milljónir. Og fer upp 9% á milli ára og þetta eru 101 milljón og eins og Stefán kom inn á þá er þetta í kjarasamningun. Kjarasamningshækkunar voru í maí fyrra og svo aftur núna í janúar. Þannig fyrsti fjórðungur í fyrra á móti fyrsta fjórðungi núna þetta munar alveg 11-12% í bara sér nýra kjarasamningum. Nú pluss það náttúrulega er launaskrið á markanu líka þannig að við vorum og bara fundið fyrir þessu eins og önnur félög og þess að dreifast í hagræðingaraðgerðir í desember í fyrra og hérna það er svona mjög stór hluti komin inn í uppgjöri núna. Við færðum einskiptisfærslu í uppgjörið á fyrsta fjórðung út af þessum aðgjörðum líka. Þannig að helstu áhrif ættu að vera komin inn og hérna en Stefán er allar að fara aðeins dýpra onni þetta eftir. Nú við erum líka með aðra einskiptisfærslu sem snýra húsnæðismálunum hérna, kröfu á leigusalan. Og eins og þið náttúrulega hafið séð þegar við erum að koma og hlusta á uppgjörun hjá okkur að húsnað okkar hefur staðið ónotað hérna á neðri hæðinni alveg séðan í janúar. Þannig að það er ákveðin mál sem er í gangi þar. Nú EBITDA 668 milljónir eða 20,3% eins og ég nefndi áðan á móti 719 milljónum í fyrra og það er sem sagt lækkunum 51 milljónum á milli ára og EBIT 324 milljónir og fjármagnsgjöldin þá 77 og hagnaðartímabilið 198 milljónir á móti 236 í fyrra eða samdrátturinn 16% á milli ársfjórðunga. Nú ef við horfum á tekjurnar okkar eða starfsþættina þá sjáum við að samdráttur í farsíma er 3%
Það aukning á Íslandi, þetta samdráttur í Færeyjum. Nú, internetið að fara upp 9% á milli ára eða 914 miljónir, sjónvarpið fer upp 13% á milli ára eða 479 miljónir, fastlínan hún heldur áfram að draga saman 324 miljónir, draga saman 14% og vörusalan 307 miljónir á móti 351 í fyrra, eða smá samdrátt þarna. Nú aðra tekjur að fara upp 32%, 186 miljónir, þannig að samtals gera þetta 3 miljóra 295 miljónir. Og hérna séu þau ársfjórðungs yfirliti, samanborið við fyrri ár. Og svo að sjóstreyminu. Nú hann bar tvö frá rekstri, 573 miljónir og fer upp 6% á milli ára. Fjárfestingarnir eru aðeins minna á þessu tímabili með að við fyrra, munar þarna 50 miljónum, eru 259. Og svo er fjármögnunarhreyfingar 174 miljónir, er annars vegar endurkaupin upp á 100 miljónir sem við tilkynntum í febrúar. Og lauk í mass og svo afborgun á langtímaláni. Og það er breyting á handbæri 140 milljónir og við byrjum árið í 420 og þetta endar í 459 milljónir. Og frjálst fjárflæði þá 388 milljónir upp 19%. Og það sérst við erum að greiða út til hluthafa á morgun 2,5 milljar, tilkynntu það að aðalfundi í mass að við ætlum að greiða 2,5 milljar með lækkun hlutafjár. Og það ekki hafa áhrif inn í sjóðstreymið, það sem þetta fer út úr, hérna, út úr bókunum hjá okkur er raun og verið út úr, hérna, þetta er greitt út á morgun. En þetta kemur fram hérna í efnahagsreikningnum og sérst búið að taka tillit til þessa þar í lok tímabilsins. Og þá séu að eiginfjárhlutfallið kom í 42,6% og við vorum hérna, búin að segja frá því að markmið er að vera yfir 40% ja, markmið hérna, félagsins. Nú hreina vaxtabrandu skuldir hafa það hækkað í 6 miljardar 210 og sem sagt, þetta er fært með langtímaskulda í reikningum okkar og síðan er veltufjárhlutfalli 1,6 segja nú einhver valjútala þarna, en þetta á að vera 1,6, eitthvað að klikka og nettet EBITDA 1,9 Nú að horfum nokkar fyrir 2016, við gáfum út síðasta horfurnar væri á bílinu 3,2 til 3,4 milljarðar í EBITDA og við stöndum við þær horfur áfram og að fjárfestingar hlutfalli væri á bílinu 10,5 til 11,2% og það er líka óbreytt. Þannig þá komið öðrum málum. Gjörðu svo vel, Stefán. Já, takk. Sko. Fyrst að því að það er náttúrulega mjög mikið rætt það að það er mikil samkeppni á fjarskiptamarkaði og það er bara alveg hárrétt, það er mikil samkeppni á fjarskiptamarkaði og hefur eflaust sjaldan verið meiri. Hún hefur hins vegar alltaf verið mikil og það er alltaf tilboð í gangi og auglýsingaherferð og svo framvegis. Ég held að þetta hlýtur nú að vera sá bransi sem er bara mest konstant samkeppni á hérna, þannig að ef við hugsum og markmið stjórnvalda og samkeppniseftirlits þá hefur þeim tekist vel upp að halda fólki á tánum á þessum markaði. Við komum með okkar svar á fjórðungnum við þessari samkeppni sem var annars vegar við breyttum GSM-leiðunum okkar og síðan hérna komum við með svona ákveðin hérna alhliða pakka fyrir okkar viðskiptavini og sem er í rauninni verðlaunar ákveðin leiti viðskiptavini fyrir að vera með allt hjá okkur. Og þessar vörur hafa bara farið mjög vel á stað og eru bara sterkari í þessari samkeppni. Þannig að við erum hvergi bankinn og höfum í rauninni ekki verið að sjá nein hérna almennt á okkar tekjur, nein hérna neikvæð tekjuáhrif enn sem komið er út af þessari samkeppni, út af þessum verðbreytingum. Þannig að við erum allavega bara hvergi bankinn eins og er, en síðan auðvitað vitum við ekkit framtíðina, við erum bara áfram á tánum í þessari samkeppni og svo framvegis. En eins og ég segi, árið leggst bara vel í okkur, rót á markaðnum er líka tækifæri fyrir hérna aðila og hlutir geta breyst og okkur finnst við bara sterkt fyrirtæki á þessum markað og bara hlökkum til þess að sjá hvernig 2016 mun þróast fyrir okkur á þessum grundvelli, en auðvitað er óvissa þarna eins og annars staðar.
Eins og við sögðum þá fórum við í hagræðingaraðgerðir. Þetta er auðvitað, maður fær aðeins svona, maður var orðinn svolítið ónæmur fyrir hagfræðingunum sem segja að það er ekki hægt að hækka laun svona 6% og 5% og svo framvegis. Það fer bara út í verðlagið. Svolítið áhugavert að sjá þetta svona rekstrar megin. Þetta er auðvitað svakalegt fyrir íslensk fyrirtæki að fá 6% og 5%, sérstaklega þau fyrirtæki sem eru í miklum í rauninni samkeppsrekstri. Þetta er auðvitað auðvelt fyrir fyrirtæki sem getur bara veltist út í verðlagið bara beint. En þá er ekkert annað að gera en bara að fara á og reyna hérna hagræða og við höfum verið að gera það. Og við höfum í rauninni verið með gott verkefni sem hefur falist í því bara að leita tækifæra. Þetta hefur passað mjög vel inn í stöðugar umbætur og ýmislegt sem við hérna, höfum verið að gera. Og höfum verið að einfalda hjá okkur skipuritið og hérna, færa til fólk og nota starfsmannaveltu og auðvitað hefur komið til einhverja fækkunar líka með starfslokum. En sem sagt, við erum búin að grípa til aðgerða sem að eru 25 stöðugilda fækkun. Við tókum í rauninni þann kostnað sem við gátum núna inn í þetta aukjör, inn í launin sem einskiptis lið. Einhverjir starfsmenn eru ennþá að vinna hérna og munum síðan bara hætta hérna eftir einhverju samkomulagi þar þannig að auðvitað kemur þetta einhverju leita sterkar fram eftir því sem líður árið. Og hérna, en við erum bara ánægð með þetta og markmiðið er að við endum í 30 færri stöðugildum í lokárs en svona desember. Og sem væri það, sko, allavega stöðugildin sem ég hef verið að horfa á er 336. Þannig að þú veist, þetta er svona nálægt í 10% fækkun. Já, Íslandsmein, sko. Þetta er rauninni náttúrulega aðgerði sem hafa aðala verið Íslandsmein. Og hérna, við áætlum svona 80-100 milljón króna kostnaðalækkun miðað við það sem hefði orðið að óbreyttu. Þannig að við erum að ná að hérna, koma því inn í árið sem að hjálpar auðvitað til að, hérna, að takast á við hérna, þessa miklu hækkun launa. Við höfum auðvitað tilkynnt þetta og hérna, partur af því að fara í nýjar höfuðstöðar er kostnaðalækkun. Þetta er bæði kostnaðalækkun með tilliti til verðsins á leigu. Svo er þetta einnig kostnaðalækkun með tilliti þess að við ætlum að nota færri fermetra. Við ætlum að taka upp kerfi sem heitir Better Way of Working hjá Vodafone Group og sem þýðir að við, þetta er svona, hérna, svona nokkurs konar frjálsæti og við erum að mjög staðlaðar vinnustöðar en frábær vinnuaðstöðu fyrir fólk og með því náum að fækka þá fermetra sem við notum og við erum að áætla sparna ári 35-50 milljónur króna þegar að þessi nýji leigusamningur hérna, kemur inn hjá okkur og, hérna, og við munum nýta svona næstu í allt húsið eins og þetta lítur út núna þá munum við sérlega leigja helmingin af fyrstu hæðinu og eina hæð út til annara. Þessun er reyns á í rauninni áætluðum sparna. Síðan vegna þess að við höfum náttúrulega mikið verið að ræða um þetta sendafélag þá vildum við bara deila með ykkur hvernig við sjáum í rauninni hagræðingur. Þetta er enn eitt hagræðingarverkefni. Hvernig við sjáum í rauninni hagræðingu við þetta verkefni koma inn. Þetta er þegar við gerðum hérna samninginn þá létum við ykkur vita að í rauninni þetta mun taka 3 ár að fá þessar fullar 100 milljónir inn í reksturinn og við sjáum þetta svona, þetta er lítið árið 2016, þetta er rétt í lokárs sem að við myndum sjáum 5 milljónir. Svo, og þetta er auðvitað stigvaxandi eftir fjórðungum, þannig að ef þú tekir fyrsta fjórðung versus fjórðafjórðung, þá er það meira á fjórðafjórðungi 2017, en við erum að tala um svona 60 milljón króna hérna, hagræðingu árið 2017 og svo fullu er þetta komið inn 2018. Bara svo það sé á hérna, reynu. Áhrif samanlagra aðgerða, eins og ég segi árið, hérna, 2016 áhrif af þessum hagræðingar aðgerðum er um 80-100 milljónir. Síðan komu þetta saman árið 2017 þá koma
hagræðingaraðgerðir að fullu inn senda félagið húsnæðismál og þar erum við að þessi áhrif séu svona samtals um 200 til 250 milljónir sem sagt þegar þetta kemur allt saman árið 2017 miðað við það sem það hefði orðið á breyttu. Þetta er þetta sagt með þeim fyrirvara að sko hérna tekjur eru á hreyfingu, þær geta farið upp og niður, annar kostnaður líka og svo framvegis, en þetta er allavega gott innlegg inn í reksturinn 2016 og 17. Þar með náttúrulega treystum okkur fyllilega til að standa við horfur. Við erum að keyra beyond budgeting spáferli, erum nýbúin í því og þarna hérna, þrátt fyrir þetta uppgjör þá erum við bara í ágætismálum innan horfan okkar og hérna og við erum auðvitað, þessi fundir eru til að gefa ykkur hérna indication hvernig við sjáum þetta og við auðvitað ef það breytist eitthvað þá látum við ykkur vita en eins og spáin okkar lítur út hafandi tekið inn í bæði samkeppni og hérna þessar launahækkanir og hagræðingaraðgerðir þá erum við bara hérna í ágætismálum innan þessar horfa og stöndum fyllilega við þær. Bara rétt í lokin þá kynntum við þetta á aðalfundi, þetta er ný stefna um samfélagsábyrgð og þetta er mjög mikilvægt líka í rekstri fyrirtækja að starfa á svona hérna bara svona dýnamískan hátt við samfélagið og jákvæðan hátt. Við erum að fara fókusera á náttúrulega það er margt sem fókusera á í samfélagsábyrgð umhverfismál og mannauð og rekstur og svo framvegis en við ætlum að við leitum svolítið eftir í hvað við gætum hvað myndi henta okkur að gera og við ætlum að leggja áherslu á svona í rauninni samstarf með nýsköpun og innviðir og öryggi eðli málsins samkvæmt. Við erum innviða fyrirtæki út um allt land og með okkar fjarskipta innvið og getum haft áhrif á líf fólks með þeim og svo samskipt og fræðsla. Við höfum verið með mikið af netfræðslu fyrir foreldra og börn og sem er svona hugmyndina að reyna að hérna það eru líka dekkri hliðar á tækninni og reyna þá að vinna gegn því með einhverjum hætti sem fyrirtæki og dæmum svona hvernig við erum að hrinda þessir stefni framkvæmd. Við ætlum að styðja hérna uppbygging í íslensku samfélagi með 100 fjarskiptatengingum á ári og þar horfum við til dæmis til nýsköpunarfyrirtækja að þau geti sótt og losna við fjarskiptakostnaðin á meðan þau eru að koma sér á stað og fyrstu tengingum að þegar við útlutuðum hérna til svona einingar sem berst gegn einelti og svo hérna styrktum við líka sýrlensku flóttamennina þegar þeir komu og hérna bara með Rauða krossinum og en eins og ég sé þetta ekta til dæmis fyrir nýsköpunarfyrirtæki að losna við kostnað í byrjun þegar það er mikilvægt að hafa ekki kostnað. Talandi nýsköpun þá ætlum við að taka þátt í Startup Iceland og hérna við erum með svona koncept sem heitir Stökkpallurinn og það er hugmyndin er að við erum innviðafyrirtæki með tæknilega innviði, sölu og þjónustu innviði og við erum að bjóða ungum fyrirtækjum eða frumkvölum að vinna með okkur að lausnum sem gæti jafnvel hentað okkar dreifikerfi og það sem að tekur eftir bæði með ráðgjöfum og samstarfsaðlum og svo framvegis að Vodafone er mjög vinsælt að þessu leiti. Ég hef jafnvel fengið aðala til mín sem segja værið ekki til ég að koma í stjórnandi þjálfun hjá mér, ég skal bara, það kostar ykkur ekki neitt. Og hver er ástæðan? Það er út að við erum Vodafone á Íslandi og þá er þetta aðili á Íslandi sem er stjórnendaþjálfun og vill geta sagt að alþjóðlegt vörumerki hafi keypt þeirra stjórnendaþjálfun. Þannig að fyrir nákvæmlega sama hátt fyrir nýsköpunarfyrirtæki getur það verið mikilvægt að hafa notað Ísland sem testmarkað með Vodafone á Íslandi. Þannig að og gott dæmi þetta er, við höfum gott dæmi þetta sem að kom ekki út úr svona vegna sem við erum að gera þessa viðskiptaþróunarkeppni í fyrsta skipti sem kom bara út úr svona kannski fyrir tilviljun er að kontrollant breytt í rauninni skynjurum sem er hérna voru búin að þróa í rauntíma skynjuna, þar að segja settu simkort í þá sem fylgist með gæðum og hérna hvernig er farið með íslenskan fisk hérna þegar er verið að flytja hann og þetta er til dæmis hita mjög mikilvægt ef að fiskur stendur
er að koma út úr flugvélinu og stendur á planinu, þá getur hitastigið farið í rugl og þá hendar hann eðlilega ekki sushi um kvöldið á veitingastaðnum sem eru á leiðinni á. Þannig að þetta er eitthvað sem skapar virði og við í rauninni með Kontrolant og Vodafone Group þá sem sagt, unnum við í góðu samstarfi við Kontrolant og komum þeim í samband við Vodafone Group og komum sem sagt hérna alþjóðlegu SIM-korti í þetta tæki sem er mjög mikilvægt þegar þá lendur ekki roaming ef við erum að flytja aflan út um allan heim eins og á við hérna í sjávarútvegi. Og þetta er bara, og þetta erum við að í rauninni þróa og selja með okkar viðskiptavinum í dag og þetta er komið í vörukatalógin hjá Vodafone Group í gegnum sem sagt, samstar okkar við Kontrolant. Og þetta er svona bara eitt skemmtilegt dæmi um eitthvað sem að við teljum við geta hérna bæði sem sagt, hérna styrkt okkur í hérna, samkeppnina á fyrirtækjamarkaði en að sama skapi erum við að nýta okkar styrkleika til þess að hjálpa íslensku nýsköpunarfyrirtæki vonandi að koma sér á framfæri erlendis og ná árangri og það er nú varla hægt að ímynda sér hérna eitthvað sem getur haft meiri áhrif á Íslandi en ef við fáum fleiri spennandi og sterk fyrirtæki. En þetta var svona smá hugveki í restina en hérna ég og Hrönn erum reiðubúin að taka auðvitað hvaða spurningum sem þið kunnið að hafa, þannig að hver er með fyrstu spurninguna? Einbrotið? Einbrotið, já. Getur hann orðið eitthvað fordæmisgefandi fyrir frekari mál? Sko, nú er lögfræðingur á staðnum. Já. Sko, já, gott, ég skal byrja og þú, hérna, þú botnar, þar maður verður að gæta orðið sinna. Það voru þetta tveir sýknudómar og svo sagt, þrír dómar það sem voru dæmda skaðabætur. Þannig að svona allavega út frá því myndum að segja að þetta er ekki fordæmisgefandi að því leiti að það er ekki allir í sömu stöðu og klárlega þetta var náttúrulega gríðarlega óheppilegt mál, innbrotið var náttúrulega gríðarlega óheppilegt og svo sannarlega fólk sem að varð fyrir óþægindum að því og ég myndi segja að þetta eru kannski alvarlegustu málin, þessi þrjú og svo er eitt annað sem er einnig í gangi fyrir dómstólum. Þannig að, en Páll, þú ert, þetta er þín ær og kýr. Já, það er ekki kannski bara tekið undir það að þú sem sýknundamannir eru athyglisverðir og kannski draga þá líkunum fyrir hópmálsókn sem dæmis er tekið. Já. Þannig að þess að skýrir þið hópmálsóknar er að athygl séu samkynja eða samdæmsi og þetta undistar ekki það hvert veit mál er einstakt. Já, undirstrykast þess að hvert eitt mál er einstakt fyrir þá sem eru hérna, á netinu þessi sýknudómar. En við erum auðvitað bara að kynna okkur þessa dóma og höfum reyndar ekki nýlega fengið, við höfum ekki nýlega fengið aðrar stefnur í þessum málum. Þannig að hérna, þetta er svona þessi mál sem fóru strax að staða þarna í kjölfarið. Spurt var hvort dómurinn yrði gerður opinber og hérna það er líklegt eða hvað en við vitum auðvitað ekki um það út af því að það er dómstólar stjórna því. Nei. Fleiri spurningar? Markus? Já. Þetta netta hvort annað svona sirka út, þannig að nettó er þetta lítið, þetta er einhverjum 10 milljóna á hvorum hlið.
Já, sko, við erum bara spurtir Færeyjar og hvernig stöðuna þar. Við erum bara að vinna í Færeyjum og hérna erum svona aðeins að hérna að bara vinna í setupinu og hvernig við hérna höldum utanum þetta. Og það verkefni er í gangi. Við höfum verið að svona skoða leiðir til að hafa Færeyjar til dæmis að sama að hafa okkar billingkerfi hérna líka fyrir Færeyjar. Það myndi einfalda hlutina mjög mikið út af því þá væri í rauninu öll vöruþróun sem gerð væri hér væri bara svona nánast hægt að rúlla henni út í Færeyjum og svo framvegis. Þannig að við erum að skoða svona hérna leiðir til að hérna að gera þetta, en þetta er auðvitað, við tölum um þetta svolítið sko, þetta er hérna, við tölum svolítið um þetta vegna samkeppni í Færeyjum, en þetta er auðvitað bara svona, ég meina það er að vissu leiti minni samkeppni í Færeyjum en hér, þetta er tvíkeppni og það er, þú ert í rauninni bara með Símann og Vodafone, það er að segja gamla færeyska Símann, en þú ert auðvitað háður því að þarna er sko, þarna ríkisfyrirtæki sem bara ákveður, nú ætlum ég að breyta verðum og þá bara einhvern veginn verður þú að breyta verðum líka. Og hérna, og við höfum nú svona verið að hérna binda vonir við að hérna að líka að þeir, það eflist aðeins samkeppnislöggjöfin hana, það hafa verið að gera svona hlutir, þeir eru að innleiða samkeppnislöggjöf og hérna svona að komast að staði því, en hérna það er kannski spurning ef Páli Gunnar er langar að flytja til Færeyja, það væri hérna, það er að þetta gott verkefni þarna fyrir hann. En við verðum bara að vinna í þessu Færeyjamáli hérna þetta árið og hérna, og eins og ég segi, þetta er mikið til það sem að bara gerðist í þriðja fjórðungi, bara það er bara að lækka verðin og svo bara færði það bara inn í fjórðungana þangað til að þriðja fjórðungur kemur og þá ertu hérna like for like. Fleiri spurningar? Ef ekki, þá þakka ykkur bara kærlega fyrir komuna og við sjáumst eftir sumarið þá næst. Takk.